Tsiku namba 33, chipinda chapamwamba. Koma makamaka wamkulu mwa inu akhale ngati wang'ono mwa onse, ndipo mtsogoleri akhale ngati wotumikira. Kodi wamkulu ndani? Amene ali nkudya kapena iye amene ali nkutumikira? Si amene ali nkudya nanga? Koma ine ndili pakati pa inu ngati otumikira. Inu ndinu amene mwakhala ndi ine pakati pa masautso anga onse. Chifukwa chake, monga Atate anga andipatsa ufumu, inenso ndikupatsani ufumu. Ndikadzalowa mu ufumu wanga mudzadya ndi kumwa pamodzi nane, ndipo mudzakhala pa mipando yachifumu kuti muweruze mafuko 12 a Israeli. Ndiko kuti palibe wokuperekani. Simoni, Simoni uchenjere. Taona Satana afunitsitsa kuti akupeteni nonse ngati tirigu monga mankhusu. Koma ine ndakupempherera kuti usaleke kundikhulupirira, ndipo iwe ukatembenuka mtima ukalimbikitsa abale ako. Ambuye, ndili okonzeka kupita nanu ku ndende, ngakhale kufa kumene. Ndikuwuza Petro kuti lero lomwe lino tambala asanalire ukhala utanena katatu kuti ine sundidziwa. Ntakutuma nopanda ndalama, kamba kapena sapato. Munasowa kanthu kodi? Ayi sitinasowe kanthu. Koma tsopano iye amene ali ndi ndalama akapena kamba atenge. Iye amene alibe lupanga agulitse chovala chake na agule lupanga. Ndikuwuzani kuti zalembedwa m'malemba kuti anamuyesa mmodzi wa anthu oyipa, pakuti zonse zimene zinalembedwa za ine zakwaniritsidwa. Ambuye onani, tili nawo kale malupanga awiri. Chabwino basi. Wamkulu ndani kodi? Kodi mtsogoleri ndani wa mu ufumu? Kodi ntchito yeniyeni kwa atsogoleri a ufumu ndiyotani? Kodi ndingankhe bwanji ku milingo wa Yesu pa ukulu mu ufumu?